圖就係今日做 symmetrical shapes， 即係對稱圖嘅練習。而家我哋要 draw a square identical to the rest and the line of symmetry of the whole diagram。嗱，呢一度呢有一個咁樣嘅圖啦，我哋要畫一個正方形，同其他正方形一樣，所以就係 identical to the rest。跟住仲要畫個 lines of symmetry。嗱，呢度呢要畫一個圖，即係話呢，我哋要畫一個正方形，同埋畫嗰個 line of symmetry。嗱，呢度呢可以咁樣畫個正方形。咁呢度界開中間呢，左右就一樣啦，佢就係咁嘅意思。而家左邊、右邊就一樣，咁所以我哋就畫個 square， 同埋畫個 line of symmetry。到呢一個嘅，而家要 draw a trapezium 啊 ，identical to the rest， 同埋個 line of symmetry。呢度呢要畫翻個 trapezium， 咁我哋呢可以畫喺呢度，呢一度。跟住個 line of symmetry 就呢一度，咁就左右一樣噶啦。快啲上榮恩教室嘅 Facebook 同埋我哋嘅網站度睇下啦！